So,ค่ะ very good afternoon, good evening to all our leaders. This call is going to be in Thai, and Rumkan, you are a dynamic and an amazing leader. You have taken the initiatives of showing what is true leadership by not only translating but also making sure that calls like this takes place for the entire Thai market. So thank you, seriously. Moving ahead. Today we have our C1 token manager, Pesh Azizi, who's going to be with us. And we are ready to take off and start with the call now. โอเคค่ะ วันนี้จะมีคุณเพชนะคะ ที่จะมาร่วมอัปเดตข้อมูลให้กับเราด้วยนะคะในส่วนของ C-Link ค่ะ จะเริ่มเลยนะคะ All right. So welcome, Pesh, our token manager. Thank you so much for joining us. Hello, is the camera on? Okay. Hello, everyone. Nice to have a chat with you. Things are happening in the C-Link ecosystem, and so we need to share some stuff with you guys and more information for you. So I'm happy to do that. โอเคค่ะ ก็วันนี้คุณเพชนะคะ ก็ยินดีที่ได้มาพบกับพวกเราทุกคนนะอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมาแชร์ข้อมูลในส่วนของ C-Link แล้วก็ข้อมูลทั่วๆไปให้กับเราได้รับทราบกันนะคะ Okay, so as we know, the C-Link wallet is a custodial wallet, all-in-one solution. So unlike traditional wallets, C-Link operates in the C-Link ecosystem. So it's gonna provide the very easygoing, secure custodial experience tailored to the needs of the users. And this is all-in-one design. That means users don't need seed phrase. There is a seed phrase behind this, but there's a company called Fireblocks providing that all to us and reducing the risk of losing funds and making sure the security is there. โอเค ก็อย่างที่ทราบกันนะคะ ในส่วนของ C-Link ระบบที่ทางบริษัทใช้อะค่ะ เขาจะเรียกว่าเป็น custodial นะคะ ซึ่งระบบเนี้ยมันจะคือทุกอย่างอยู่ในที่เดียวกันหมด และเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้รหัสไอ้12 วลีหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะ เพราะว่าจะมีของ Fireblocks ใช่ไหมคะ ที่ว่าเขาบอกว่าเป็นบริษัทพาร์ตเนอร์ที่มาช่วยดูแล Fireblocks อะเขาจะดูแลในส่วนของไอ้พวก12 วลีและอื่นๆทั้งหมดให้กับสมาชิกนะคะ เพราะฉะนั้นเราในฐานะสมาชิกก็จะใช้งานในส่วนนี้ง่าย แล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะคะ และเราก็จะไม่ต้องเสี่ยงในการที่จะลืมรหัส12 วลีค่ะ Perfect. So yes, for example, when there's a lot of scams going on, when people have the seed phrase on them, they get the seed phrase, and the scammers usually sell the token, which is going to, for example, mess up our investments in the Corbit token, for example. So that's why we are using all-in-one solution, custodial, and we integrating with the ecosystem to make sure that people doesn't lose their funds. ค่ะเขาก็ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นว่าช่วงเนี้ยคือจริงๆมันก็มีพวกสแกมเมอร์พวกอะไรพวกนี้เยอะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขารู้12 วลีของเราอะเขาก็จะเข้ามาแล้วก็มาเอาพวกเหรียญต่างๆเราไปได้ และอีกหนึ่งประเด็นคือมันจะเป็นความเสี่ยง ถ้าสมมุติว่าเขาเข้าถึงกระเป๋าของเราอะพวกเหรียญที่อยู่ในกระเป๋าเขาก็อาจจะเอาไปขายเอาไปอะไรพวกเนี้ยซึ่งมันจะทำความเสียหายให้กับระบบนิเวศของเหรียญด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะใช้ระบบ all in one อันเนี้ยนะคะ เป็นการตอบโจทย์แล้วก็ช่วยค่ะ And yes, then what is also good with this is that the onboarding will be much easier for the members to be onboarding people. So C1 will be the number one Web3 onboarding company. No seed phrase. We don't have the seed phrase in the wallet, which equals to less risk in losing funds and better price appreciation. And that's exactly what I just told about. Because when they're so secure, less risk of losing funds, the price will remain steady, most likely. Oh, sorry. No, I was just saying, I want to just highlight the onboarding phase. It's very easier
to onboard more members this way rather than non-custodial wallet and decentralized wallet. So โอเค I'm good. ก็คุณเพจเขาอยากจะเน้นนะคะ เน้นย้ำในส่วนนี้ที่เขาเลือกใช้ระบบเนี้ย เพราะว่ามันง่ายกับการที่สมาชิกสามารถที่จะเข้าถึงได้นะคะ แล้วก็เมื่อมันไม่มีไอ้12วลีใช่ไหมคะ ความเสี่ยงมันก็จะลดลง เมื่อความเสี่ยงลดลง เหรียญมันก็จะมีมูลค่าหรือว่าเสถียรภาพมากขึ้น Yes, so all the options for the future of the ceiling will be offered, but we want to take it just as we said in the earlier calls, step by step. So most likely it might happen in the future where people can have the seed phrases and all that, but we're also working on onboarding and making sure everybody understands the ceiling wallet fully. And yeah, so there is plans for that in the future. So in the future, it might be have some seed space. In the future, yes, when people are more common with the crypto space and all that. But for now, it will be C-Link, it will be custodial. So yes. โอเค ก็ตอนนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าการเข้าถึง C-Link นะคะ เราก็จะเข้าถึงด้วยแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ในอนาคตข้างหน้า ก็อาจจะเมื่อเราสามารถที่จะเข้าใจในส่วนของ C-Link แล้วก็การดำเนินการต่างๆ อะไรต่ออะไรให้มันแน่นอนยิ่งขึ้นแล้วเนี่ย เราก็อาจจะมีในส่วนของ12วลีหรืออะไรในภายภาคหน้าค่ะ Okay, so let's talk about the KYC, the whole situation with KYC. So KYC is a normal producer for know your customer, which is really crucial for preventing fraud and ensuring that only verified user can access some features, which will make it safer for all the members to have KYC. And also, we are following the given the jurisdictions in the C-Link operates, we need that because on the legal side, the things we are doing, the wallet, it's we have to follow those legal regulations. ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงในส่วนของ KYC นะคะ KYC เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะมันเป็นกฎระเบียบที่จะต้องทำเป็นการยืนยันตัวตนด้วยนะคะ ใน C-Link ใน C1 มีแล้ว ใน C-Link มันเป็นอีกหนึ่งระบบอะค่ะ ที่มันจะต้องมีตัว KYC มันเป็นกฎระเบียบที่จำเป็นจะต้องทำเพราะว่ามันอยู่คนละระบบกันนะคะ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของสมาชิกด้วย เพื่อให้เขาสามารถที่จะรู้ได้ว่าคนที่เข้าถึง C-Link ได้คือใครยังไงนะคะ Okay, so yes, this KYC thing is a legal thing. It's also for your safety, for the member safety, to make sure they don't lose their funds. But for now, KYC limits will happen because those who are non-KYC approved will have lower daily limits for withdrawals, 700 euros at maximum per day. So there is already a lot of members that can use the wallet without doing KYC, but for other members that want to withdraw more funds needs to be KYC approved. And that's also some legal attached to it. ค่ะ แล้วตอนนี้มันก็จะมีอีกอันนึงนะคะ คือถ้าสมมุติว่าสมาชิกคนไหนที่ยังไม่ต้องการ KYC มันก็จะมีสามารถที่จะใช้กระเป๋าได้นะคะ ใช้ C-Link ได้ แต่ว่าจำนวนจำนวนเงินที่สามารถที่จะถอนได้ค่ะ จะได้ไม่เกิน700ยูโรต่อวันนะคะ แต่ถ้าคุณ KYC ที่ทำให้มันถูกระบบเรียบร้อยแล้วเนี่ย ลิมิตมันก็จะไม่ได้มีแค่700อะค่ะ Perfect. So for you to also get the tokens, as we said, you need KYC, and we will eventually open those when the time is ready. And yes, so wallet is
most likely ready for the staking, but we need to do the producers with the KYC in terms to stream the tokens out. ก็ตอนนี้เขาก็ยังคอยในส่วนของ KYC นะคะ จริงๆไอ้ตรงสเต็กเนี่ยก็พร้อมแล้วที่จะลงมานะคะ แล้วก็พอหลังจากนี้พอมีพวกสมาชิก KYC เรียบร้อยเดี๋ยวเหรียญมันก็จะสตรีมลงมา คุณเพจ so in case of the member that didn't do the KYC they will be able to stake their token also, right? To get the tokens, you need to KYC. Oh, so they will not be able to. Then how they But, gonna use the wallet if they? But Runkan, we can check on this quickly. What it is that, of course, we need to have the KYC done, and after that, the KYCs, the what do you say? After you do the KYC, then we start with the staking pool. But at the same time, what would happen is there's a limit for non-KYC member. And having a limit for the non-KYC member means technically that they can only withdraw up to, I believe it was 700 euro every day, and a maximum limit of 5,000 euro for until and unless this person does the KYC. But then they will just be able to use the wallet, but then they will not be able to get their token. They're not KYC. No, sorry. To use the wallet, you need KYC in C1. Right? Yes. But you can still receive the tokens in C-Link. Correct. In the wallet. In the wallet. But we still need to KYC for C-Link anyway. Yeah, I mean, if you want to use more than 700 euros, yes. Okay. So look, you do KYC for C1, then you can use the wallet. You don't need to KYC if you're doing to get the tokens and even start to staking, but then you will have a limit. Let me make it clear. For C1, we will have to KYC anyway for C1 member. Yes. And then, because right now, for our understanding, we KYC in C1 already, and then for be able to use the C-Link, we will have to KYC it one more time. If you want to use more than 700 euros per day, yes. Okay. But if it's okay for us for 700, then in C-Link we will be able to use it, but we have a limit amount of money. Yes. Okay. So because right now the problem is some of our member they already do KYC in C-Link, but then next day it keep coming that they have to KYC once again like that. Oh, So they okay. kind of get confusing. So Why they already like the system already said they already passed KYC, but then next morning it's been orange again that they have to KYC once again at C-Link. Okay, is it possible to ask them to make a screenshot when they verified and the day after screenshot again and then make a ticket out of it? Yes, I think some of our member already sent the ticket. Yeah, so let them take a picture when they are approved, so we can see that they are approved his name, and then we can make a research why they're not being approved anymore. Okay, now I translated it for the one that I just asking. ก็ตอนนี้นะคะเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราเข้าถึง C-Link ได้อะค่ะแล้วไม่ต้อง KYC แต่ว่าการถอนเงินอะไรเงี้ยมันมีลิมิตของมันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นณขณะนี้นะคะถ้าเราเป็นเมมเบอร์เราไม่ต้องเราเป็นสมาชิกของ C1 แล้ว KYC ใน C1 เรียบร้อยแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะใช้ C-Link นะคะถ้าคุณไม่ต้องการ KYC ใน C-Link คุณสามารถทำได้แต่ว่าจำนวนเงินที่คุณจะถอนใน C-Link มันจะ
เป็นขั้นต่ำของมันนะคะมันมีลิมิตของมันแต่ถ้าคุณไม่ต้องการลิมิตในส่วนนั้นคุณต้อง KYC ใน C-Link ด้วยนะคะตอนนี้คือประมาณนี้และสำหรับสมาชิกท่านไหนที่ KYC ใน C-Link แล้วนะคะแคปหน้าจอไว้ถ้าเกิดวันรุ่งขึ้นมันถามให้เรา KYC อีกรอบนึงเนี่ยก็แคปหน้าจอแล้วส่งซัพพอร์ตเขาต้องการที่จะศึกษาด้วยว่าทำไมมันถึงขึ้นอย่างนั้นนะคะรบกวนแจ้งซัพพอร์ตแล้วก็ส่งติเกตมาให้ออมด้วยขอบคุณค่ะโอเค please Okay. Yes. Where were we? Is this in Thai? I need to check. Other. Oh, and this is. Do like this with me. 1 second, please. I just need to get the English one. So this was a special, I would say, language, which is Thai, which we had made for all our Thai members, so that our Thai members can actually go ahead and use the presentation. After this meeting, I'll share the presentation with you along with the video, which is in English. So yeah, it'll be good. Okay. So as we have in the roadmap in the future, we are building our own blockchain. Layer 3 scaling solution based on Arbitrum and will be launched exclusively for C1 C-Link ecosystem. So basically we will have our nodes and we will have our own gas. So instead of paying all this to other people, we will have it to ourselves and to the community. This is something we're going to share out to the communities. So you can start by translating that, and I'm going to go on for something called nodes. โอเคก็เดี๋ยวขั้นต่อไปนะคะทาง C1 เขาจะมีบล็อกเชนเป็นของตัวเองด้วยนะคะที่เขาจะเรียกว่าเป็น L3 เนี่ยเขาจะใช้Arbitrum นะคะเป็นตัวเปิดเฉพาะนะคะในระบบนิเวศของ C1 เลยโดยตรงนะคะแล้วเขาก็จะมีค่าธรรมเนียมใช้โทเค็นใช้เหรียญของตัวเองนะคะในการเป็นค่าธรรมเนียมเพราะฉะนั้นในระบบนิเวศต่างๆก็คือจะใช้ทุกอย่างของ C1 เองเพื่อที่จะได้เอาค่าใช้จ่ายต่างๆหมุนเวียนให้กับสมาชิกในระบบค่ะ Okay. Node NFTs. So there will be nodes that will be launched as NFT, and this is basically our own gas token as payment. Node NFT will be launched for members to engage deeper and take bigger position in the C1 future, where all transactions for all members will give you more tokens. So, yeah, start with that, please. ก็ในส่วนของโหนดNFT เนี่ยนะคะเขาบอกว่าทุกๆการทำธุรกรรมต่างๆอะค่ะเราจะได้ในตัวไอ้โหนด NFT เนี่ยที่จะให้กับสมาชิกนะคะมีส่วนร่วมในส่วนนี้ด้วยนะคะยิ่งถ้าสมมุติว่าสมาชิกที่อยู่ในตำแหน่งสูงไม่แน่ใจว่าตำแหน่งสูงหรือแพ็กเกจสูงนะก็จะสามารถที่จะเข้าถึงไอ้ตัวโหนด NFT ได้มากขึ้น Okay, so what does that mean? It means the node NFT holders will earn rewards from transactions, fees across the platform. So effectively, it is to give back to the active contributors in the ecosystem. So basically, people are holding NFTs, and all the money we get from the gas fees and gas transactions and all that will go back to the community, the node NFT holders. So it's also very crucial for maintaining the blockchain's integrity and decentralization. So so members can support blockchain's operations
earn rewards, and if you're an active member, you earn more rewards by those node NFTs. ก็ในส่วนของโหนด NFT นะคะสิ่งที่มันจะมีคือว่าพอสมาชิกคนไหนที่มีไอ้โหนด NFT เนี่ยเวลาที่ใครต่อใครในระบบนิเวศหรือว่าในสมาชิก C1 เนี่ยทำธุรกรรมต่างๆอะค่ะคนที่มีไอ้ตัวโหนด NFT เยอะเขาก็จะได้รับรางวัลหรือว่าได้รับค่าตอบแทนเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่บริษัทเขาเหมือนกับจ่ายคืนให้กับสมาชิกที่ active นะคะ Okay. Yeah, that's basically it. But the node NFT will play a huge role. It will be like one of the coolest thing. There's not a lot of communities out there that doing this way, and the volume we will bring to our blockchain is gonna be huge. So yeah, I'm really excited when these things are launching. ค่ะไอ้ตัวเนี้ยมันก็คือจะเป็นตัวช่วยนะคะในการขับเคลื่อนระบบนิเวศของบริษัทนะคะแล้วเขาก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่จะเปิดตัวไอ้ตัวนี้นะคะคุณเพชร Node NFT you will give it to in this one you said it's for the member like for high ranking or the package the high package which one is that they will get more Node NFT So, Rumkan, this will be a separate sale that will start over in the next week, and where you can, even if you have Earth, Air, Water, Fire, Fifth, whatever you have, Ether, you can still own the nodes in the NFTs. okay So, okay yeah, so got earlier it it was different. Earlier, Abu Dhabi Super Power Up Pack was for getting more tokens, and if you have a higher package, you get faster tokens in your wallet. But Node is a different ballgame. So Node basically has a ownership, and you also get certain things in the entire ecosystem, like the gas fee, percentage of it, etc., etc. So there's a lot of different benefits of owning a node. okay thank you Yeah. Node NFT นะคะจะเป็นอีกเหมือนอีกแพ็กเกจหนึ่งอะค่ะถ้าที่เขาจะสามารถที่จะเอามาเป็นโปรโมชั่นน่ะแล้วก็ถ้าใครซื้อเราก็จะได้เป็นเจ้าของไอ้ Node NFT อันนี้และเมื่อระบบเปิดเต็มรูปแบบแล้วใช่ไหมคะถ้าสมมุติว่ามีการทำธุรกรรมต่างๆค่าธรรมเนียมค่าอะไรต่างๆคนที่เป็นเจ้าของไอ้ Node NFT เยอะก็จะได้สิ่งที่กลับไปเยอะนะคะอันนี้เดี๋ยวจะเปิดเหมือนกับตอนนี้ที่มันมีอาบูดาบีอ่ะที่เปิดให้ซื้อเพื่อให้เราได้เหรียญเพิ่มเดี๋ยวไอ้ตัวโหนด NFT มันก็จะมีแบบเนี้ยมีเป็นแพ็กเกจอาจจะมี1 2 3 4อะไรก็ว่ากันไปแล้วถ้าใครต้องการเยอะก็ซื้อมาเป็นเจ้าของเพิ่มได้นะคะแล้วเราก็เวลาเขาทำธุรกรรมต่างๆเราก็จะได้ส่วนแบ่งทางการตลาดในส่วนนั้น Yes, Runkan. I think Okay. that's all right Yeah, this is what we wanted to basically talk on the call, Rumkan. I know you had a couple of questions that you can definitely go ahead and ask if you wish to, a few of them. But I think with this, we have a lot of more clarity in terms of KYC. So KYC, two simple process. First process, you need okay to do KYC. It's important because it is as per the regulations. Second option, if you do not do KYC, you can still send and receive your tokens. However, the value in your C-Link is limited to 700 euros per day to maximum of 5,000 euro for non-KYC member. But the member who's done his KYC, there is no limit. โอเคก็คุณลาสเขาก็เน้นย้ำให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะว่าสิ่งที่เราจะดำเนินการได้นะคะก็คือเราต้องอย่างที่แน่ๆเลยต้อง KYC ใน C1 นะคะแล้วถ้าเรา KYC ใน C-Link ด้วยลิมิตในการทำธุรกรรมต่างๆในนั้นน่ะมันก็ไม่มีแต่ถ้าเราไม่ได้ KYC ใน C-Link ขั้นต่ำที่เราจะถอนได้คือ700ยูโรแล้วก็สูงสุดไม่เกิน 5,000 ยูโรนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้สมมุติถ้าตอนนี้มีใครต้องการถามอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์มาค่ะ
We are หรือว่า also waiting for a lot of our members to complete their KYC because once the staking starts, the staking rewards keep happening. So, in order for all the members most of our members to do the KYC, if they are not done KYC, no problem. I told you the limit. But we are waiting for a lot of our members to start doing their KYC because after that, we will be starting the staking as well, which will be in the next few days. ก็ตอนนี้ทางระบบก็ยังคอยคน KYC อยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะเริ่มในส่วนของขั้นต่อไปของระบบนะคะ พวก staking หรือว่า streaming อะไรต่ออะไรก็เดี๋ยวก็จะตามมาค่ะ Yes, Rumkan. Any other questions that you'd like to have? มีคำถามอะไรไหมคะ มีใครมีคำถามอะไรไหมเอ่ย Can they just talk or they have to type? As of now, since it's a webinar meeting, they can only talk, but rather they can only write. What we can do is we can have a few questions here, but then I would say that we can get a list of all the questions and we can immediately forward this today to the Web3 team, Pesh and Chris, so that they can look into it and send a response to us. Okay. Hold on, okay, let me check if they have anything. They didn't type anything yet. No problem. Let me see if they can chat. Hold on. Anyone? Otherwise, you can just send the question, and Okay. Raj, you can send it to me, and I ask them and then I reply back. I mean, it's don't rush anyone. We're here to answer the questions, Runkan. Okay. They raised their hand, but they didn't type, so I'm not so sure. Maybe they're not used to how To ask. But I think we have the option open to chat, to write to you, to write to me. We'll have the option. but I didn't see anything. Okay. อย่างนั้นเอาในเบื้องต้นนะคะไหนๆก็เรายังเล่นไม่ได้ถ้าใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะส่งเดี๋ยวส่งให้คุณราชอีกทีนะคะเอาประมาณนี้ดีกว่า I'll ask them to just forward the question to me and then I will send it to you later. Perfect. That's even better. Thank you so much, Rumkan, and thank you so much to all our leaders for joining the call. You have now got most of the clarity, but please do not have any confusions. I would recommend that you compile a list of questions and then forward it to me so that at once I'm able to send it to Pesh and he can have a proper response on this. Questions can be anything. We will answer all the questions. So please feel free because it's important to get the clarity because next step for us will be the nodes and it will be a very, very different ball game altogether. โอเคค่ะก็คุณราชเขาก็เป็นห่วงนะคะ ว่าถ้าสมมุติว่าเรายังมีตรงไหนที่ไม่ชัดเจนนะคะคำถามอะไรก็ได้ส่งเดี๋ยวเขาจะตอบทุกคำถามนะคะ เพื่อให้เรามีความชัดเจนในระบบนะคะ เพราะว่าอันต่อไปที่จะต้องดำเนินการก็คือนะคะเดี๋ยวนะได้ค่ะ ในส่วนของเขาบอกว่า can you see they said it's not possible to activate C-Link without KYC and we do not understand what you said about 7 okay ก็ที่คุณรัฐอธิบายนะคะเขาบอกในส่วนเนี้ยเขาบอกแค่ว่าถ้าเราไม่ได้ KYC ใน C-Link เวลาที่เราใช้กระเป๋าอะค่ะเงินที่เราจะถอนออกจากระบบได้อะคือ700 ถึง 5,000 ยูโรนะคะแต่ถ้าสมมุติเรา KYC ใน C-Link ด้วยมันไม่มีลิมิตในการถอนนะคะ But what they not understand what do you mean by limit 7 so below 700 they cannot withdraw No. So you need to understand in order to explain it better. So if I do not do my KYC, okay, in that case, I can still use the C-Link, but the value will be restricted to a maximum of
maximum of 700 euros per day for the withdrawal. Yes. So they can just withdraw from 100 to like or €1 until 700. 100 euro. Correct. But if Correct. they have the right, But if they have the Right. KYC, there will be no limits. okay. Okay. อ๋อ สรุปการที่ไม่ได้ KYC ใน C-Link นะคะ เราจะถอนเหรียญได้ไม่เกิน€700ต่อวัน ก็คือตั้งแต่1ถึง700แค่นั้นนะคะ แต่ถ้าคุณKYC มันก็จะไม่มีลิมิตในส่วนนี้รหัส KYC ไม่ผ่าน This not so sure that if they not KYC in C-Link, is it possible. possible? Yeah, it's possible, but you need to be NFT. NFT So package holders, Runkan, can do it if they are not able to do it right now. They can check with the IT team. So that's absolutely fine. Whether we have implemented that system or not. So that we can quickly check and answer that as well. Okay, because right now I think some people when they didn't do the KYC yet, they not be able to access that Okay, C-Link, perfect. and Give then me they 30 afraid. seconds and I check. Okay, and they afraid that if they don't KYC in C-Link, they will not get their token. sorry, Runkan, I didn't hear. They afraid that Well, they already KYC in C1 system, but Yeah. they afraid that if they did not KYC in their C-Link, they will not get the token, the steaming token that will get into the C-Link. Yes, they will get. they will get right. They will get, right? Yes, but they cannot get some. I mean, Withdrawal more than 700. withdrawal more than 700. โอเค เรื่องการได้รับเหรียญได้รับแน่ๆค่ะ แต่เขาแค่เน้นย้ำว่าแต่ถอนได้จำกัดต่อวันเท่านั้นเอง Because you're absolutely right. Runkan, you're absolutely right. I just got this confirmed from the IT. We were awaiting for some regulations to come through to us. And the regulations, we have to get an approval for everything that we do because it's all a transparent blockchain solution. So this feature of not doing the KYC as an option will be coming from the next week, which is Monday or Tuesday morning, which I will keep you โอเค informed on Monday. โอเค thank you ของการไม่ ในส่วน KYC ของการไม่ KYC แล้วเข้า C-Link ได้นะคะ ระบบยังไม่ได้เปิด เพราะว่าเขาจะต้องได้รับการอนุมัติก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ระบบที่ไม่ KYC แล้วเข้า C-Link ได้เนี่ย น่าจะประมาณสัปดาห์หน้านะคะ อาจจะวันจันทร์อังคารหรืออะไร เดี๋ยวเขาจะแจ้งให้เราทราบอีกทีหนึ่งโอเค hold on let me check I think we just take one. I think we'll just take one question more, Runkan, because we'll Okay. be heading to So, C1LG. okay. And C-Link, the token will get into C-Link, not the MetaMask that we Right. connect, right? Will only be coming to C-Link, not MetaMask, not Okay. any other. Well, They that's need what to they understand asked, this. so I just And Pesh has a very good explanation on this. Yeah, they Okay. need to understand this. So this Corbit is integrated with C-Link wallet. MetaMask is decentralized. MetaMask is non-custodial. C-Link is custodial and it's centralized. Okay, now the answer. Okay, wonderful. So it's very so no MetaMask. You have the C-Link wallet. You get the tokens to the C-Link. โอเค ก็เหรียญจะลงที่ C-Link นะคะ เพราะว่า C-Link จะเป็นกระเป๋าที่เขาบอกอะค่ะ ที่เป็น all in one อะแต่ MetaMask มันไม่ใช่นะคะโอเค Okay. All right. Thank you so much, Runkan. Runkan, again, like I said, please feel free
to do any questions. I would request every one of you who is putting questions here, please write it over and send it to Runkan so that all your questions come to me, because that will be really, really important. Thank you. โอเค thank you ก็ตอนนี้นะคะถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องไปเตรียมสำหรับอัปเดตข้อมูลให้กับสมาชิกทั่วโลกแล้วนะคะถ้ามีคำถามอะไรอีกส่งมานะคะ thank you so much คุณเพชรคุณรัช Thank you so much, and thank you, Runkan. Really thanks to you.